Kahinapusan biyatbat natu', pagpatumtum kātu'niyu. In subay sadja, di' maig kātu'niyu in paghalli' natu' dayn ha ginhawa-baran natu'. Bakaun dayn ha katan hallian sin tiyap-tiyap manusiya' ginhawa-baran niya. Mayta', kitaniyu maghinang sin marayaw, kitaniyu rin maghinang sin mangi'. In tiyap-tiyap mahinang natu', magbing kātu'niyu yan. Sabab yadtu subay hadja, jajagahan natu' dayn ha waktu pa waktu. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Laung sin Allahu Ta'ala. Dungdungi niyu in kakahinang niyu, amu in paunahun niyu harap pa Tuhan niyu. Sabab adakala in amal natu', kiyuyagan na kitaniyu nakahinang, adakala miyuklas dayn di ha pa dunya. Wala' nagmumpaat katu' ha adlaw kana. Sabab wayruun makasiguru sin yan katan. Dayn ha manga sila amuin di' kaunahan huminang sin marayaw. Amuin nag-aapas-apas pa hinang marayaw. Labi in buga' dayn kātu'niyu sin amal napauna nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin di' matayma' kanila. Biya' sin bayta' katu' ha lawm sin Qur'an mahamulliya, Suratul Ma'idah, ayat 27. إنما يتقبل الله من المتقين. Bunnal-bunnal tuud in taymaun da sin Allahu Ta'ala, dayn da ha manga sila nagmabuga' mattan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na asubu natu', baha' in baran natu', sin amal nahinang natu' napauna harap pa Tuhan Rabbul Alamin. Masiguru natu' baha' in yadtu tiyayma' na sin Allahu Ta'ala. In manga sila di' makasiguru. Sabab mayta', wala' sila nakasiguru in sila nakasud na pa likusan sin nagmamabuga' mattan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu in pananaman nila. Dayn ha manga ayat simaksi' sin ayat yaun biyayta' sin Allahu Ta'ala, Suratul Mu'minun. Ayat kanuman. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Amuin manga sila kiyarihilan sin Allahu Ta'ala, sin katan dirihilan. Masi-masi in bigi jantung nila in kabuga' pa Tuhan Rabbul Alamin. Mayta'? أنهم إلى ربهم راجعون. Sabab in siguru, sisiguru nila, magbak sila iban sin Tuhan nila Rabbul Alamin. Way rapat. Kiyalahil kita mari pa lawm sin gumi ini, in uwian natu' katan harap pa Tuhan Rabbul Alamin. Hangkan kitaniyu piyapanjari manusiya' supaya makapagtag-ipun kaniya. Ay, in pagtag-ipun natu' yadtu, nakaamu ra baha'? Naasubu natu' da baha' in baran natu'? Bihan. Ha sabab ini, hambuuk dayn ha manga nasusa sin ayat ini, mabaya' imingat sin kasabunnalan dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, asawa niya, hi Aisha. Laung niya, "Ya Rasulullah, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة." Amuin siyabbut di ha ayat ini, amuin manga sila kiyarihilan sin Allahu Ta'ala. Ubus, duun ha yaun, tutug in bigi jantung nila nasususa. Sila baha' laung niya. هو الذي يسرق ويزني ويشرب الخمر وهو يخاف الله عز وجل. In pagiyanun baha' laung niya duun ha ini amuin manga sila nanakaw, nagjina, nag-inum alak, iban sin huminang satulaat ha lawm sin gumi ini. Sila baha' yadtu? In sambag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يا بنت أبي بكر، يا ابنة الصديق، ولكنه الذي يصلي ويصوم ويتصدق وهو يخاف الله عز وجل. Bukun laung niya anak sin Abu Bakar, bukun amu yadtu. In manga sila tutug in kabuga' pa Allahu Ta'ala, amu in manga sila magsasambahayang, ay tiyayma' da baha' in sambahayang ku sin Allahu Ta'ala. Amu in manga sila nagpupuasa, ay kaw tiyayma' da baha' sin Allahu Ta'ala in pagpuasa ku. ويتصدق, amu in nagsasarakka. Masi in buga'. Mayta', mataud nagsasambahayang, lupas, di' mabista sin Allahu Ta'ala. Amu na in manga sila, ligap in pangatayan, imaalup pa Tuhan, simusujud, rimuruku', yaun in hinang katan di' majatu, sa' wala' duun in parsugpatan niya pa Allahu Ta'ala, waktu siya nagsambahayang. Di' taymaun. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. In lugal sin manga sila yadtu nagsambahayang ha biyadtu in hal niya, didtu ha narka' Wail. In narka' Wail, yadtu ha buli' bulatak sin api narka' jahannam. Ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn himulangkad. Laung sin Rasulullah, diyungug niyu ka adtu in diyungug ku adtu? Unu in agi manga sahabat, الله ورسوله أعلم. Allahu Ta'ala ra iban sin daak niya in nakaingat han. Laung niya, batu hiyulug dayn ha taas sin mataas, dayn ha mataas. Dayn ha waktu sin pagpapanjari sin langit iban lupa', bihaun da siya rimagpak pa buli' bulatak sin api narka' jahannam. Bihaun da, laung sin Rasulullah. Ampa siya simabbay. Didtu in Musa in manga tau magsasambahayang. Amu in siyuknaan sin Allahu Ta'ala sin narka' Wail. Maana niya wala' tiyayma' in sambahayang nila. Damikkiyan, in siyabbut duun ha ini magpupuasa. Mataud tau magpuasa, di' taymaun in puasa nila. Hangkan na wala' piyangandul sin Allahu Ta'ala in pagjaga ha magpupuasa. Wala' misan piyangandul ha malaikat magjaga. Siya, isa-isa niya. Na supaya kaingatan in kamattanan sin pagiyanun pagpuasa. Sabab bukun in pagpuasa sadja magsandal sin pagkaun, pag-inum, iban sin siyabbut, sampay magbichara mangi'. Subay da siya pagpuasahan. Supaya maanad kita sampay pa bukun na waktu pagpuasa, pagpuasahan natu' in manga kabtangan bukun marayaw. Kabtangan bukun marayaw, harap pa taymanghud mu pa isab. In manga yan katantan di' majatu sa ini ha lawman natu'. Na, magsasarakka damikkiyan. Mataud da isab di' taymaun in sarakka nila. Amu in nagsarakka siya, siya ra in nakahati iban Tuhan, pagbulat maynaat nanuysuy. Nahinang sum'a, parungug-dungug. Hisiyu in piyarungug, manusiya' pagkahi niya. Didtu mu makawa' ha piyarungug mu in pahala'. Didtu ha Tuhan way miyuklas. Bihan. Bang kiyasuran sin sum'a iban riya', hangkan kaw nagsarakka pasal sin nabantug kaw, ini kaw mataud sin, naluppas na isab in amal mu. Ini subay diyajagahan sin manga tau. In bar-iman, diyajagahan nila in manga nasabbut ini katan, di' nila paghinangun. Sa' sumagawa' masi tutug. ha lawm sin bigi jantung nila in kabuga' pa Allahu Ta'ala. Hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, biyayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in pag-iman sin Abu Bakar As-Siddiq, isa-isa niya hibutang ha hansipak sin timbangan in pag-iman niya, di' hibutang ha hansipak sin timbangan in katan iman sin ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mabugat pa pa iman sin Abu Bakar, isa-isa niya. Sa' sumagawa' iyasubu siya bang unu in pangatud niya ha baran niya sin pag-ibadat niya pa Allahu Ta'ala. Unu in agi niya? Bang aku in pabistahun sin baran ku, marayaw pa, piyapanjari in hadja ku sin Allahu Ta'ala, hambuuk kahuy magbubunga. Kahampitan sin manusiya' in katan sin bunga ku, maabut in adlaw akhirat, wayruun na bistahun kāku'. Hati niya in aku hibalik na pa amu in wayruun balikan. Bang hawnu kaw timagna' duun da kaw magbalik. Hati niya in bungang kahuy ini di' na asubuhun ha adlaw akhirat. Kahuy magbubunga. Sabab wala' sila naraak mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' misan sila wala' naraak mag-ibadat, in kahuy nagtatasbih pa Tuhan, in kabatu-batuhan giikan mu dum adlaw nagtatasbih pa Allahu Ta'ala. In unu-unu biyangun ha katilibut mu nagtatasbih pa Tuhan. Biyayta' sin Allahu Ta'ala, وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Wayruun hangsulag unu-unu piyapanjari sin Allahu Ta'ala, buwat malaingkan nananasbih pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah, iyampun na sin Allahu Ta'ala in dusa niya nakauna iban sin nakahuli. Way niya pa nahinang iyaampun na siya. In bayta' niya, in siya mangayu' kaampunan pa Allahu Ta'ala tiyap-tiyap adlaw makahanggatus. Na asubu natu' na ba in baran natu', makapila kitaniyu mangayu' kaampunan pa Allahu Ta'ala hangka adlaw? Biha. Sabab yan subay mataud in katu' bang awn dapat. Amu yadtu. Na biya' diin na in bistahan sin manga sila, amuin subay natu' singuran in kakahinang nila. Masi-masi bibista nila in amal nila kulang. Hambuuk dayng ha kabugaan nila tuud amuin makakawa' sila sin kapatut sin Allahu Ta'ala. Mataud manusiya' ha lawm sin dunya ini, kapatut sin Tuhan in amuin kawaun nila. In ilmu' dayng ha Allahu Ta'ala, hipagbantug sin manusiya', kawaun niya pa baran niya. Sin in kapatut duun han mabantug Allahu Ta'ala bat siya in tagdapu. Bihan. Unu-unu na, jimatu pa lawman niya, hipagbantug niya, sin in katan niya yaun dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way siya ini suku' ta, hangsulag unu-unu. Misan in baran ta ini, Allahu Ta'ala in nagbabaya'. Bang kita di' pahibalun, di' kita makahibal. Bang kita di' pabissarahun, di' kita makabissara. Di' kita misan makakullap. In pangasubu, nakapagsukur na kita pa Allahu Ta'ala sin nabulat in mata ta. Nakatindug kita, nakapanaw kita, nakapangulin-ngulin kita, hisiyu in nagdihil yan katan? Allahu Subhanahu wa Ta'ala in nagdihil yan kātu'niyu. Nakapagsukur na baha' kitaniyu pa Allahu Ta'ala sin manga yan katan? In nagdihil sin kabuhi' natu' ini Allahu Ta'ala. In nagdihil sin katan hipag-inum makan natu' Allahu Ta'ala. Nakapagsukur na baha' kitaniyu? Bang kaw nakaruwa ra nagsukur pa Allahu Ta'ala, di' yan mamarahi. Bat bang mu bistahun ha baran mu, kulang in 100 pagsukur pa Allahu Ta'ala hangka adlaw. Misan pa imiyan kaw 1000 in nahinang mu pagsukur pa Allahu Ta'ala, kulang pa masi. Dimayaw parasahan mu, yari ha lawman sin dunya niya. Piyalingkat mu in kukulangan mu, in bāy mu, in katan, in piyagpahinang mu yaun, Tuhan Rabbul Alamin in tagdapu. Way kaw nakalamud duun hangsulag unu-unu. Amin maanggu mu pa baran mu. Imiyan kaw kāku' saan. Subay sadja hipagsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأما بنعمة ربك فحدث. Subay in ni'mat sin Tuhan, maging hiwing mu pa Tuhan Rabbul Alamin kiyarihil kaymu. Amu yan, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, bunnal tuud in pag-iman sin manga sila nakauna dayn kātu'. Mapatut tuud batukun, iban ingatun sin kitaniyu hatihun marayaw. In pag-ingat piyangdaakan sin Allahu Ta'ala kātu'. Bang yan piyangdaakan, magdusa kitaniyu bang di' kitaniyu di' maghinang. طلب العلم فريضة على كل مسلم. In paglag, pangingat, ilmu'. Pagiyanun di ha ini ilmu', ilmu' pag-agama. Bukun ilmu' harap mari pa dunya. In maksud katan harap pa pag-agama. Pardu, hati niya wajib. Ha tiyap-tiyap Muslim, bang imiyan tiyap-tiyap Muslim, usug, babai, maas, bata', nakalamud. In paglawag ilmu', biyayta' kātu' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, من المهد إلى اللحد. Way katubtuban. Dayn ha waktu kaw biyubuwa-buwa pa ha taas buwahan. Tumagna' na kaw imingat, humati, karna' in bata'-bata', tan tumagna' siya makasayu sin dunya ini, hipangasubu niya in katan, unu yaun, unu yadtu. Sabab yan subay mu siya baytaan sin kamaksuran sin tiyudlu' niya, bang unu siya. Batin yadtu ilmu' yadtu, panghati yadtu. Huun, sa' in siya tiyunyukan na sin Allahu Ta'ala, yadtu in kahalan niya. Sa' kagunahan niya ingatun. Unu in kapaiddahan sin yaun iban ini. Bihadtu yan manga palanggungan sin kami ha agama Islam.